e iai le li I tau whaavalea. Tatou o ia le uputu sao. O le mene o le tau whaavalea. Le whea lua I solo le taulanga I pia. E pae ale li I tino le lei. Tere na whailo na pūlou. Na o tū le whamatio o le ka pakar whamatio I vai tele le whailau whatau. Ai alua tū le li whai mai e te au. O ia e alua na I anoa maa. Ai mana o mia se fulu tā la po se tupe se te tongi eila na taxi. I le asto na I te ana o le lua I le au auli. Whakufu. Anan mo gupu. E mention mai la pe tau le li. O ia e whainga luenga I ngau tai le orita. E le fionga le atau le sa Cherry Branch le tatou lo ia vo le ngau fie so monga. Whai mai e whainga luenga I ngā. O whakulo. Anan mo e le alua le pasi. Whai mai ranga wo uma pasi alunga I angoa maa. Whakusoli. E ka ua I le kolu le whae na fiafi. Le pasi alunga I angoa maa. Ngo uloa inga. Or ngaka e kau whavalea. Ia umare ko yar keri ave se kupe. Masalo e kolu aso nga vai. Ai postang e lo lunga e le a tau e lunga o Facebook. E iai le tangata le e alu ma whaavalea soro tangata. Ma tau iai o ia whainga luenga ia le a tau e ngautare whaletani malo le a tau o le orita. Oranga mauanga wha mai malie walu le a tau au le mai songa pa sese a ma o le kele I o anga story. Saulole o tavale anafi. O saulole wafe I le lotoavo I le Paradise. E whaatau waila sa o cash power matou ofisa. O te vau, o ke saulole le street le saunga I mai I le laki futau na saunga I le ofisa. Masalo por ke au le whala kalaka le lima le. Au vai mai lor tangata le savali mai. O saulole tu I nai moli. Vai me wafe mai le ri ilumo le matou ofisa. O kuku le lei ai ngai mori whapea se I o whikanga le po le ale akaranga ka walo kero inga. E lei ai I alau staffi I matou ofisa na file fiafi. Ea, mo me al mori mea mata alau te tū le leia. Ko e mo le se kaimin mea la fo mea mata alau te tū le leia. Salo por whakolu na mo me al mori mea mata. Whako a sauro ka wo ulewa aia mai lal tino tangata. Ale o ilumo le matou ofisa. Sauro leo lau ta avale anafi. Te saula. O la tu o tu la, o la tera no ma sunga Fritz le whainga ruenga ia matou. O whai atu lor matua ingo e wa ai el tau wha valea o ngakale. E mauki ngoa le o sauwala au mako staff. E se kupe pa se se ai. O le se se la o kau vavelo wika. A sa kau ngau ngoe pu e se haka. Wale mea sao a koe ngakangi. O le pu e o le ata. Tu urunga le social media. Ina ia nofo uta ai le Atunu'u. O sa rola nga fila kakara ngole leia ma Fritz o solo I favoltava o so I favoltava o fa tali la la me le fai fa me fa kari la text fa ko ovalo go la ka fa valea o e no me nga ko pepelo o yo fa matio o e ke fainga luenga ya le akau ma ko fainga luenga le akau le fa ka le fa e ke le fainga luenga le akau o e ke ora ka fa valea o so sa nga luenga ke fa ya ko ala fa mai o sa vali mai lo e o fa ko ke longa la vidia le akau Vili a kau ovaro pe pelo, ola kau whavalea I tangata. Kango kuro ke fongi la vili rea tau. Ai savali lo margaka. Savali lo e alua ngai o le mele traffic light. Whakosanga e koe o mai. Alu lo tangata kango kuro vili rea tau. Matana norma rea tau, mai rea tau. Ma koe o ngawhia I loa inga ngaka. Ua tele tangata, masalo ala talata le tō se fulu tangata. Ua vilia tua ia ma whamatala atu. E alu solo le tangata nei le taulanga e pia matalai o ia e whainga luenga ia le atau. A whailau e whaafunga mai ma e mai mo mai o iese tangata whapena o lua whailoa I lesi teip. O le tangata e pae tino le leilawa a e whailo na pūlou. Tele ana whailo na pūlou. O lana talana le alu ma whai nei. A e alu ai tangata I tupe. E alu ai tangata I tupe. A e whai o ia e whainga luenga ia le atau. Se vai le kingo le leio ka a ua le alu e su e se ngā ruenga. Ai whaine ngei mea o le kau whaavalea I nei tangata. Ina ia nofo uta I ai. Lo tātou o Atunu'u I tangata whapenei.